hanyuma rero ariko ngo Kayini wewe azana ngo kuri vya bindi yakuye mu ndimiro, hari abaca bakomanta ngo yazanye ngo ibintu ngo vy'imicacwa ngo birya nyene ngo vya nyuma ngo bibi, ariko mugabo mu vy'ukuri ukurikiranye neza narirya novuga ngo ico gihe isi yarimbuka gusumba uko yimbuka ubu, iyo bija hose ntiyari imicaca, ahubwo ico yazize yahowe nuko atamenye ikimazi Imana ikenera, ikimazi coswa, kuko ikimazi burya ngo hakeregwa ikimazi, hakeregwa igitungano, hanyuma amaraso akava, avuye rero ngo ni nk'aho yabasheshwe mu kibanza, mu gishingo c'amaraso y'uwo muntu atangiwe ico kimazi. Uyo muntu ivyaha vyiwe vyamucira urubanza rwo gupfa, ariko mugabo ikimazi, kino gitungano giciwe izosi, gikerewe, gipfuye mu gishingo ciwe, aya maraso avuye asesetse asa naho novuga ngo acunguye uyu muntu, urubanza rwiwe rwari urwo kumwica. Imana yacu nidutabare, kandi murazi yuko kuva Adamu na Eva bacumuye, icasubiye kubahuza n'Imana nuko habayeho ikimazi, nuko hakerewe igitungano, ibikoko, hanyuma amaraso agaseseka akava mu gishingo cayabo, hanyuma bakabona kwemererwa, bakabona kubabarirwa. Imana yacu nidutabare. Hanyuma rero ngaha dusomya no makuru, uravye haruguru usanga